akong manakit. Niyali ang bulaklak ko. Saan tinda ng bulaklak daw? Niyaliwaan ako sa flower. Wala mo, plastic lang mo eh. Pero fresh na rin. Niyaliwang bansa, Uganda, Holland. Sensitive lang ano rin. Ethiopia, Poland. Pesa ko lang ka rin. Ngayon na Happy Mother's Day na. Happy Mother's Day po sa lahat. Something. Bakit mo tayo magdulad ka rin eh. Lenta ka rin na yan. Assalamualaikum. Nano ayari me, alinis me. Ka naman? Mag-video na ako, pinuling ngeni ko pa may naikdakala ni aliwang klasik. Aliya, masaya alam inyong buing alhilal. Timdo. Makakasaya mo rin eh. Itang gangya ka rin. Makanya. Oo. Yan. Yung bayo ko pin, malapit siya ako. Foreign tropa ko. Ha? Ballistic missile. Kaya katam, tewari, tinan din, alas 6. Marano kalinog ngayon eh. 7. Ring stop, pikit na ka, marano kalinog eh. Ako? Oh, yan eh. Alas 3 lang ito na, okay? Ka naman? Balak sa... Wala. Ngayon pa, may na, makanyang dakal na kain ngayon eh. Hanggang Ontario, matin oh. Ontorium, kamalda dati rin, na? Nina, dumali. Tsaka pwede hanggang no ka rin kay. Flexible yan kulay Gana nung motif mo kimbali. Nala rin eh. Chocolate. Makanyan. Uy, nala rin. Makamalda rin. Kamalda rin. Art talaga yun. Ika na. Yung bonsai yun. Kung atin bonsai yung manok. Na? Maski pa ka na po ma-picture ka. Walo mo naman na updated tagging ka eh. Pangadiya lahat rin yan. Nakala pangadiyin kayo. Minuli na yan eh. Isa. Sinaliyang? Linis me. Yung kain mo. Karakal na kain eh. Klase oh. Santing na. Dumali ni. Mamili. Kung ako balo sana yung masanting lang. Gangin oh. Dumali oh. Sa mamili. Lalo na pag makanila. Miyaliwala style. Miyaliwala lagu. Tambala mo, nakasay mamili. Ini dumali hapin ini. Dumali hanggang oras kayo. Timpang adiyang kayo, lipstick oh, lip shiner oh. Hydrating lip. Nanula pag yan eh. Charcoal oh, burin mo nga timpalang charcoal. Fish charcoal, nanipimet oh. Aloe vera na yaman ini oh. Bisa ka ma-relax lupo. Punta ka kini, diamond brightening oh. Maging yung diamond ni lupa mo kano na? Dakal.